Hanya hai tui fajika nong no bagai te kaisha viral video ni mangpli tabuk social media platform Facebook o mangpli jeheno viral angi tongo te ang tui fike nong bagai o viral video ni mangpli video ni screen no norong nugui mangkana viral mangpli video ni screen no je busuk se bukha khamani mangpli busuk se mokol ni mukti yori thangma hani mangpli norong le o mangpli nugui tama ongkha nong ni khawo norong bwsai manna bisukse kharuma echacha o mangpli noro o mangpli nugui saimano sungsakha omo boro ni mangpli hinui tamni bagui tabuk social media o video amsuk viral angi tongkha hinui hangkakai viral mangpli ni otho je saimamani o mangpli ongkha khoroksa bwsai te khoroksa bihik ni saimangkha borok Thailand ni hinui bwsai hingkai Thailand ni bihik hingkai Vietnam ni borok khorokni hamjakgui kaijak lakha hamjakma kaijakmani yagulo hingkai o bwrui cancer rok bai manjakmani pore hingkai bo tabu langmani paithak jorao hai bini mangpli norong nugui mangkhana tai o mangpli jefuru kasai phaio kwbangma borokni mokolni mukti yorkha kwbangma borokni bwkha khamsaui thangkha borokni o mwtwi hai hamjakmung no nugui borok rok hinui tonglakha je khub bhagyo badi no mwtwi hai logi songmano je thuyachakni bagui bini logi o tongnai hinui chung nugo social media rogo tabu ai din jotono je bwsai khogoi se bihik kubun chalabai thango bwsai bo bihik no khogoi se buni buri bai nao kintu o mangpli norong nugui mangkhana je khoroksa bwsai bwsukkai nini bihik no hamjakmani thuyachakni bagui bo bini bihik no hamjakmani o mangpli norong nugui mangkhana o mangpli kasai phaiui norong nugui mangkhana bwsukjor tei kubui hamjakmano hin hingkai norong o mangpli nungmani pore norong ni uansukmung bahai kisa comment kaisa hodi hingke paithago amsukok sawunya ang ani video no ma pari sinai norok jodi no ani channel no chajakha like subscribe share khaidi muti haite bo katal katal video rok manani bagui bà nội đây thì lớn tuổi nên là giờ ông nội đi công ty nha, giờ có gì tôi anh ra vô rồi coi thơ tiếp cho em. Cái gì dần dần